はい、皆さんこんにちは。私はマネックス証券のハッチこと岡本平八郎です。投資をしている皆さんはアクティブ運用、そしてパッシブ運用といった言葉を耳にしたりするのではないでしょうか。なんとなく理解はしているんだけども、正直よくわからない、またメリットデメリットって何なのと思っている方も少なくないんではないかと思います。今回のこのプログラムではそんな方にぜひご覧いただきたい内容となっています。はい、ということで、まずはじめに今更聞けないアクティブ運用とパッシブ運用の違いやメリットデメリットについて分かりやすく解説。続いてですね、最近マネックス証券でも取り扱いが開始されましたアクティブ運用の ETF スパイダーブラックストーンハイインカム ETF ティッカーシンボルが HYBL についてブラックストーンよりファンドの運用者ダン・マクマレンさんとアダム・ドゥエンネルさんのお二人を特別ゲストとしてお呼びし、お話をお伺いしたいと思います。まず基本的なおさらいから始めてみたいと思います。パッシブ運用というのは投資信託などの運用手法による分類の一つで、運用目的とされるベンチマークに連動する運用成果を目指す運用手法のことを言います。一方、ベンチマークを上回る運用成果を目指す運用手法のことをアクティブ運用と言います。では続いてそれぞれのメリットとデメリットについて簡単にご説明します。まずパッシブ運用のメリットですが、こちらは一般的にアクティブ運用よりコストが低いこと、そしてルールベースで運用されていること、ファンドの中身の透明性が高いことが挙げられます。一方デメリットとしてはですね、世界市場の動向に左右されてしまったり、ベンチマーク以上のリターンが見込めないなどがあります。続いてアクティブ運用のメリットというのは、世界市場の動向に左右されるよりもですね、保有している個別銘柄の特性に影響されますので、市場全体の動きが悪化したとしてもですね、利益を得ることができる可能性があるということなんです。一方アクティブファンドのデメリットとしては、ベンチマークのリターンを下回る可能性があるということです。パッシブ運用、そしてアクティブ運用について説明が終わったところで、早速ダンさんとアダムさんをお呼びして、アクティブ運用型のスパイダーブラックストーンハイインカム ETF ティッカーシンボルが HYBL について詳しくお話をお伺いしたいと思います。最初にですね、まずは簡単にブラックストーンについて、そしてお二人の紹介をしてもらえますか。Hi, my name is Dan McMullen. I'm a Senior Managing Director in Blackstone's Credit and Insurance Group. I'm responsible for portfolio management across our separate accounts, commingled funds, and ETFs. My name is Adam Dwinells. I'm also a Senior Managing Director at Blackstone Credit and Insurance. I'm the head of our Systematic Investment Strategies Group that manages corporate bonds at Blackstone. Blackstone is one of the largest investment managers in the world with over $1 trillion under management. We sit in Blackstone Credit and Insurance, which manages about 1/3 of those assets, or about $320 billion. では早速本題に入っていければと思うんですが、まずスパイダー、ブラックストーンハイインカム ETF ティッカーシンボル HYBL というのは一体どういう ETF なんでしょうか。主な特徴を教えてもらえますか。 HYBL is our actively managed multi-asset credit ETF.It's a high-income fund that allows us to allocate to senior secured loans, high-yield bonds, and CLOs. The fact that it's actively managed allows us to tilt between asset categories based on the most attractive relative value. Our investment process starts with a top-down approach that looks at fundamental, macro, and technical factors to help us make these allocation decisions. And then our investment teams make bottoms-up investment recommendations based on each category to preserve principal and generate high income. まずハイイールドっていうのは一体何か、そしてローンっていうのは一体何か、ちょっと説明していただけますか。 In simplest terms, senior loans and high yield bonds are debt issued by corporations to fund their operations. They pay coupons, and the coupons can be owned by investors to generate income.They're very similar asset classes, generally speaking, but there's a few key differences. Senior loans are generally floating rate instruments, whereas high yield bonds are fixed rate instruments that pay a consistent coupon over time.
Senior loans are generally secured by collateral of the corporations, while high-yield bonds are unsecured paper. Additionally, there's very different technical factors that affect the prices of each asset class because there's different buyer bases and owners of the different assets in the investable universes. そうしましたら現在の運用のパフォーマンスはいかがですか？ HYBL returned just over 12% on a net basis in 2023, outperforming its primary prospectus benchmark, the Bloomberg US Ag Index. HYBL also outperformed its Morningstar category in 2023. Year-to-date, through last Friday, HYBL returned 80 basis points on a net basis compared to the Bloomberg US Ag Index, which was negative 1.3%, and its Morningstar category, which was 67 basis points. そうしましたら今後の運用の見通しについてはいかがですか？ Of course, we can't predict future performance, but we view the current environment as a very attractive environment for the high-yield income ETF at the moment. Interest rates are much higher than they've been in decades, given the increase in base interest rates in the United States. That means the income that can be generated by both high-yield bonds and senior loans is elevated relative to history and provides a unique opportunity for investors to earn a high income. Currently, we view the income opportunity in loans as more attractive than in high yield, but that can change over time. And part of the advantage of the HYBL product is it allows us to shift the asset allocation between loans and bonds depending on the relative attractiveness of each asset class. そうしますとこの HYBL っていうのはどういう環境かどういうシナリオにおいてですねこの高いインカムレベルっていうのを生み出すことが可能なんですか？ We're currently at decade highs in terms of many fixed income asset category yields, and below investment grade corporate credit has generally outperformed traditional fixed income. HYBL is generally delivering a higher distribution yield than some high yield only funds because it's tilted towards loans at the moment, which pay interest based on the front end of the curve, and it generates a higher income. HYBL also has an allocation to CLO securities, which have higher yields than both loans and high yield bonds. 今年アメリカでは利下げが起きるというふうに言われてますけれども、この利下げっていうのはお二人が運用しているプロダクトにどういった影響を与えて、あとリスクっていうのはどういったリスクが考えられるんでしょうか？ We currently don't expect an interest rate cut until the second half of this year, and generally our view is that interest rates at the front end of the curve will tend to remain higher for a longer period of time than the market expects. That said, at some point, interest rates will be coming down and rates will be cut by the Federal Reserve Board. When that happens, the coupon that's paid on the floating rate instruments, the senior loans in the portfolio, will go down. But at the same time, the fixed rate instruments in the portfolio, the high yield bonds, will tend to benefit from a decrease in interest rates. In the current environment, with the front end of the yield curve elevated, we're able to earn incremental yield in loans until the point in time when rates start being cut, at which point we'll be able to benefit from the benefit in the increase in price in high yield bonds. In terms of other risks to the portfolio, these are credit instruments, so they're exposed to the risk of the borrowers not paying their obligations. That being said, we see current levels of default risk in the market as relatively low compared to recent realized defaults and low relative to history as well. So the coupon that's being paid on both the loan and bond portion of these portfolios appears to be adequately compensating investors for the risk of default. Our actively managed portfolio management process is designed to monitor risks in the portfolio and avoid companies who are increasing in risk or nearing a default or restructuring. では最後に日本の投資家に何かメッセージありましたらいただけますか？ I would just like to thank you very much for your time and attention. Blackstone has built fantastic relationships across Japan, and we have invested heavily across our team here to help provide investors with attractive investment solutions. Thank you. Thank you very much. We're very excited to bring this product to the Japanese marketplace, and we're very thankful for the Japanese investors.
皆さん今日どうもありがとうございました。 Thank you. ということで今回はアクティブ運用、パッシブ運用とは何かという基本的なお話から、現在主要ネット証券ではマネック証券しかお取引できないアクティブ運用 ETF の一つ、スパイダーブラックストーンハイインカム ETF、 ティッカーシンボル HYBL について、この ETF の運用者の2人をお呼びしまして、ファンドのお話をお伺いしました。HYBL はアメリカは CBOE、BZX という取引所に上場している銘柄でして、国内の主要オンライン証券では私どもマネック証券だけでお取引できる銘柄となっています。マネック証券に口座をお持ちのお客様でしたらすぐにお取引いただけます。まだ口座をお持ちでないお客様はこの機会に口座開設をしてみてはいかがでしょうか。口座開設用リンクは説明欄に貼ってございます。またマネック証券ではステートストリートの銘柄を今回紹介し、 HYBL を含め2月20日に11銘柄を新たに追加しましたので、気になる方はホームページよりご確認ください。それではまたマネック証券チャンネルでお会いしましょう。